snimak. Pozdrav Mariji u Australiju. Pozdrav svima koji me poznaju, a koliko toliko me vole. Jupi, evo ga. Dižu me. Zajebano skroz. Hello! Evo, val se vide i oni dole, ispod. Jebote, di miči me, jebote, zapeću za granje. Evo Lokrum, nisam bio nikad na Lokrumu. Sada sam iznad njega. Ljudi, ovo je predivno nešto. Ovaj osjećaj vrhunski, nadam se samo da ništa neće otpasti ovdje. Evo ga grad tamo, to se nadam da će biti. Evo ga, moji prijatelji zaokreću, to jest skreću u desno. Svaka čast Rodiju, treba to znati. Rodi, svaka ti čast. Pavina ekipa je savršena. Stvarno su dečki par excellence, što bi rekao Izet Fazlinović. No nećemo sebe snimati, idemo snimati ovu lepotu okolo. Evo neki avioni tu su iznad nas. To jest iznad mene. Ne vidim. Jako je dobro. Pa dobro. Pokušat ću na kraće snimke.